Vera Cáceres. Vera Cáceres. Ahenóiramo guare chupe, ha'e he'i chéve ndéi ko'ára jajapóta peteĩ acto ñañopytyvõmbaite ko jajapóta mboy'uhaichami peteĩ acto ha upéicha ohechuka chéve hikuái ko'ápe oĩ secretaria de de la Secretaría de la Mujer, la directora Jessica y la directora Rocío, que es de secretaria de, de Educación, chemoirũ hikuái ko'ã ko'ág̃a. Ha ñanepu'ãramo jepe ñande tuichaiterei mba'e ko'ápe ñamohu'ãvo peteĩ mbo'esyry ajépa peteĩ arýpe. Ha aguyjeveme'ẽ ko'ápe upévare oñehepyme'ẽta karai Hugo Vera-pe, ajerure mbo'ehára David Galeano-pe ikatu hag̃uáicha ombohasa chupe pe ikuatia'atã ko'ápe omohu'ãva hína he'ihápe omohu'ãhápe primer año de la licenciatura de Lengua y Cultura Guarani.